amba ndipo lero tikucheza ndi Werani Chilenga, phungu wa nyumba ya malamulo ku Chitipa South. Amenewa ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo imene imaona zachilengedwe komanso mphamvu za magetsi. Takulandira. Zikomo kwambiri. Mwakhala wapampando wa komiti imeneyi kwa zaka ndithu, tangotipatsani chithunzithunzi kodi ntchito imeneyi ikuyenda bwanji? Zikomo kwambiri. Ine nasankhidwa kupita ku nyumba ya malamulo mchaka cha 2014. Nditasankhidwa kupita ku nyumba ya malamulo mchaka cha 2014 zinakomera phungu anzanga kundisankha kukhala wapampando woyang'anira zachilengedwe ndi mphamvu kuyambira chaka cha 2014 mpaka chaka cha 2019 pamene ndinasankhidwa kukhala deputy minister wa ministry ya zachilengedwe kwa kanthawi ndithu mpaka tinachita zisankho. Koma zisankho zitachitika mu 2019 zinakomeranso akunyumba ya malamulo anzanga kundisankhanso mu komiti yomweyo yoyang'anira zachilengedwe ndi zamphamvu kukhalanso wapampando mpaka pano ndikadali wapampando wa komiti imeneyi. Ndipo ngati wapampando tapanga ndithu ndi aphungu anzathu zambiri mu komiti imeneyi. Choyambirira mu chaka cha 2015 mothandizana ndi aphungu anzathu tinasintha lamulo la yoyang'anira nyama zakutchire Wildlife Act. Tinayisintha mbuyomo lamulo linalibe mphamvu kwenikweni, ukapezeka ndi minyanga ya njovu tizilango tache tinayitophweka kwambiri. Tinayisintha lamulo limeneli, tinachosa zimene timati mafines kuti ukagwidwa uli ndi minyanga ya njovu kapena wapezeka wapha mnyanga wa njovu kapena wapezeka ndi nyama zinazolesedwa usamalipire ndalama ku koti. Koti lizingokupasa zaka, ndiye tinayika kuti munthu azimangidwa kufika zaka 30. Ndiye tili okondwa kwambiri kuti lamulo limeneli ndi lamulo limodzi limene boma linakwanirisa kulipanga, tinganene kuti kulipanga implement, kulikhazikisa. Chifukwa mmene tinasinthira zinthu zasintha kwambiri, ndipo dziko la Malawi ndi dziko limodzi limene mdziko lonse lapansi kapena lili pa namba 5 kuchita bwino ku nkhani yoteteza nyama zakutchire. Titangalipa nkhani imene ya malamulo amene munakhazikitsa, ngakhale mwapanga ma strides ooneka tikaona kuteteza nyama zakutchire, tione zina zachilengedwe. Mwachitsanzo pakadali pano phiri la Zomba anthu akungodula mitengo mwachisawawa. Ngati komiti zimenezi sizikumakudetsani nkhawa kuti simukugwira ntchito yanu moyenerera? Chimene chinachitika ndicho titasintha Wildlife Act, tinasinthanso Environmental Management Act EMA, tinachita create MEPA, tinasinthanso malamulo ena amu ESCOM Act, tinazasinthanso lamulo lokhuzana ndi forestry mu 2020. Lamulo limefunso mwafunsa inuyo, lamulo la forestry tinalisintha kuti mukhale zilango zokhwima kwambiri kuti anthu asamapezeke akuononga chilengedwe. Tinayika lamulo loti galimoto ikagwidwa ya munthu kwa yanyamula nkhuni kwa yanyamula makala, galimoto imeneyi izilandidwa izikhala ya boma. Ndipo ndikunena pano galimoto zinayamba kulandidwa, zina ndi zina zalandidwapo, ngakhale kuti anzathu amene akukhala pansewu sakugwira ntchito yomokwanira, koma malamulo alipo okhwima kwambiri kuti munthu asapezekenso akuyendayenda mnkhalango akudula mitengo mwachisawawa. Ndiye inu mwathamangira ku phiri la Zomba. Mavuto a ku phiri la Zomba angochitika posachedwa. Tili ndi mavuto akulu kwambiri mdziko muno kuposa phiri la Zomba. Mwachisanzo mulilongwe munomo mukumalowa makala opitirira mwina 4000 bags pasiku. Kuvomereza kuti ndithu zikuchitika. Zikuchitika. Chifukwa chache ife tinasintha lamulo. Koma choti muziwe ndi chakuti ntchito ya parliament tinganene kuti pali ntchito zingapo za nyumba ya malamulo. Ntchito yoyamba ya nyumba ya malamulo ndi kuti aphungu akayimire anthu akwawo amene anawasankha mavuto awo. Timati representation pa chizungu. Ndasankhidwa ine kuchokera kunthalire ndikanene zimene anthu akunthalire akufuna ku nyumba ya malamulo. Ntchito yanga yoyamba ndi imene. Ntchito yachiwiri tikupanga malamulo.
ntchito ya ife ndi kupanga malamulo. Ntchito yachitatu timati oversight, kuona kuti kodi kagwiridwe ka ntchito boma ndi mabungwe ena akugwira bwanji ntchito muziko muno. Ndiye ife ngati aphungu malamulo tinapanga. Forestry Act tinaikonza panopa ndi amphamvu kwambiri. Koma si ntchito ya nyumba ya malamulo kapena aphungu kuti akapanga lamulo lija iwo omwe ajanso apiteso kumsewu azikapanga implement kapena kukhazikisa lamulo lija kuthamangisa anthu kuti inuyo mukulakwisa lamulo likutere. Si ntchito ya ife. Ifeyo ntchito yathu ndiyo panga malamulo. Mumvesese tapanga malamulo aja implementa si ife yayi. Koma ngati pali pofunikira kuti mwina tisinthe mu constitution kaya tisinthe kuti ifeyo tizipanga malamulo lija ndi ukapanga implement, ife would catch them. Si kuti tingakhale ndi vuto ife ngati aphungu kuti tisagwe timayenda timaona akuyenda timakala chani. Koma chimene chikuchitika nchoti road block city kuthandizika kuzomba mukunenako anthu amene akupita kuzomba wakuwaona anthu akudula mitengo aliyense angu ayang'ana. Ndiye parliament ndiye ipite ikagwira anthu aja kuphiri kuja. Si ntchito yathu ye. Ngati komiti ya nyumba ya malamulo kupatulapo khala nawo pansi nthambi zina za boma monga ngati za polisi, makhalaponso pansi ndi anthu ena ati pofuna kuonetsetsa kuti nkhani zokhudza katangale ziphuphu komanso kuonetsetsa kuti lamulo limeneli likugwira ntchito lake moyenerera zikuchitika. Okay, tinachitanso amend Mines and Minerals Act. Kuna mizimu forest ndi madera ena kukumapangika anthu akukumba migodi mwachisawawa. Takhalapo pansi ifeyo nkhani za makala nkhani za migodi ndi a polisi, takhalapo pansi ndi a MDF kwaitanira ku parliament. Tikati kukhana upansi tikunena kukhalira apo limodzi ku parliament. A Ministry of Natural Resources ali apo, aku MDF ali apo, aku polisi ali apo, kumakambirana kuti kodi tichite bwanji kuti mavuto amene watethane nawo. Ngati nyumba ya malamulo tayesesa kupanga malamulo amphamvu kwambiri oti ateteze za chilengedwe mziko muno, koma zikuonesa kuti pa ground palibe chimene chikuchitika. Makala mu township alipena paliponse, blanta ya makala akulowa mwinaso kuposa somene akulowera kulilongwe kuno. Kulilongwe kunonso akulowa mutati muone makala kuchokera kuzala nyama, makala kuchokera mbali zosiyana kulowa mulilongwe muno zomvesa chisoni, muzuzu zomvesa chisoni. Pano ndi ukaronga komwe makala kumachoka kuchitipa kumadusa pakaronga kupita ku Tanzania zomvesa chisoni kwambiri. Ndemu uvomereza kuti ndizomvetsa chisoni. Mukuchitapo chani pofuna kuthana nazo zimene? Okay, ifeyo zimene tikuchita nzakuti tikwa adindo amene ali ndi mphamvu yoti azionesesa kuti lamulo likugwira ntchito. Ife nafenso tikugwira nawo ntchito kwambiri kuonesesa kuti tiwabwerese nyumba ya malamulo tiwafunse. Ndiye tikanakonda kwambiri kuti musogolo muno adindo amenewa mwinanso asamapasidwe ngakhale ndalama funding. Chifukwa ife tikamavomereza ndalama ku nyumba ya malamulo timayembekezera kuti adindowa akaonesesa kuti malamulo akugwira ntchito pa ground. Kwa malamulo sakugwira ntchito, road block zinthu zikungodusa, makala akungodusa, zinjinga zingoyenda pena paliponse. Anzathu amene ali ndi mphamvu ma implementers amene ayenera kuchita implement malamulo amenewo akutichita let down kwambiri ngati ziko. Palibe chimene akuchita yayi. Akulandira salary 1 to 30 kupeza kuti ntchito imene ikugwirika pa ground si kuoneka. Koma salary ikangochedwa pang'ono, salary chaka chikatha mutiwonjezere salary, tikufuna promotion. Koma akati kukubwera COP mumapezeka kuti mwina mabunge oposera 200 ali ku COP au kambirana za climate change. Mukukambirana nako chani ku COP za climate change? Akabwera kuno onse aja panopa ku COP kwa Azerbaijan analiko mwina opitirira 200. Kumapezeka ena amabanki ali kumene koko, kumadabu atu amabanki inu amabanki ena ma organizations oruseninga achule panopa yayi ndiye achitisa manyazi izo tiasungire chinsisi chawo timakapezana kumene koko. Koma pano mutati muafufuze zimene anakabweresa kumene ndi chani chimene chikuchitikapo. Palibe sakutithandiza ulo mpang'ono, sakuthandiza boma, akuzithandiza iwo okha kupeza ndalama zawo za mthumba aende maulendo, akatero alembe malipoti atumize kwa amene amapasa ndalama azilandira to keep their lives going. Osati kuthandiza Malawi kuti ngati za chilengedwe zitetezedwe yayi. Ife tapanga malamulo mangani anthu amene akuyenda ndi makala chisawawa, gwira ni magali moto chifukwa pali makala amene akutivuta ndi amitundu pawiri. Pali anthu ena osauka anyamula kathumba kawo panjinga kamozi 1 bag. Ndiye pali wina wanyamula chitruck iyeyo ndi business akupita kunkhota ukadula nkhota game reserve
ndikupanga business kumene kuja ndikumanyamula makaraja kubwera nawo mulilongwe muno. Ngakhale takambako nkhani ya makala, kodi komiti yanu ikudziwa kuti pakadali pano anthu akukhazikitsa migodi yosavomerezeka? Ife tikuziwa kwambiri kuti anthu akukhazikitsa migodi yosavomerezeka. Migodi imene ili kuna Mizimu Forest, kumangochi, ili kumalingunde uku, ili muuje ni mukasungu umu, kuzomba iliko, kumzimba iliko, pali ponse anthu wangu panga golide yangu gula golide. Ndiye tikuziwa nditu, anditaka tikuwaita nanso anzatu wa kumainzi, nthawi inanso tinaiso ndi asirikali iso, kukambira na nkhani imene kuti tione kuti nkhani imene tithandizana bwanji. Koma mpaka pano yankhuleni sinapezeke, ndipo tinazaunikira nthawi imeneyo timapeza ngati ziko timaluza ndalama yosachepera 24 million kwacha pasiku. Kaletu panopa tiene tikuluza ndalama mwina yopitirira 50 million kwacha pasiku chifukwa cha devaluation. Kupyola ndalama migodi ndalama zimene zikubedwa. So mundati muone pafufu 50 million kwacha pasiku, muchite multiply by 30, muchite multiply by 365 days, you will see how much we are losing as a country through illegal mining. Zimene zikapitirira tsogolo la dziko lino simukuona kuti lili pa chiopsezo makamaka tikaona nkhani zokhudza mining? Tsogolo lili pa chiopsezo kwambiri, koma tinganene kuti pang'ono pokha panapezeka mpata woti a Reserve Bank of Malawi anasegula misika kuti anthu aja akuba golide aja azigulisa ku Reserve Bank. Ndiye kanakhala ngati kanjira kuti anthu akhala ndi golide panopa akumathamangira akumakagulisa ku Reserve Bank. So malo mongo oluziratu golide uja 100%, mwina tinganene kuti panopa tikumuluza mwina kapena 30%, mwina 70% ikumakhala captured by Reserve Bank. Nkuteka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi NBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe Mlamba, ndipo lero tikucheza ndi Awerani Chilenga amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Chitipa South. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya NBC Exclusive. Ine ndali nafe Mlamba, ndipo lero tikucheza ndi Awerani Chilenga amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Chitipa South, komanso wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe komanso mphamvu za magetsi. Dziko lino likupita ku chisankho mwezi wa September. Pakadali pano ndinu phungu wa chipani cha Democratic Progressive. Amalawi mbikezezo kuti mudzakhalabe phungu wa Democratic Progressive tikamapita ku chisankho? Ineyo 2025 ndizayimira Malawi Congress Party. Pamene ndiye anthu andivesese 2025 zisankho ndizayimira Malawi Congress Party. Sikuti ndizayimira chipani chimene ndinayimira cha DPP panopa ayi. Ndizayimira chipani cha Malawi Congress Party malinga ndi kufuna kwa anthu amdera langa. Komanso ifeyo ngati anthu aku Chitipa South timaona kuti chitukuko chambiri chimene chachitika mu constituency mwathu chachitika ndi usogoleri wa Malawi Congress Party. Pali msewu umene anthu akukambirana Nyika Road, Rumphi Nyika Chitipa Road. Amalawi ambiri sakuziwa msewu umene uja unalimidwa ndi boma la Kamuzu la Malawi Congress Party mu chaka cha 1972. Kuchokera 1972 msewu uja mabasi ya madusa amene muja kufikira pano maboma onse amene akhala akubwerawa alephera kuchita maintain msewu umene ujawo. Nthawi ina yache zina zachitika kuti a Democratic Progressive Party a Professor Arthur Peter Mutharika nthawi ya campaign anatenga zimagali moto kukaziunjika pa bolero paja ndi kuchitiza chimsonkhano chachikulu kwambiri ndikunena kuti tachita launch msewu wa Nyika uyambe kulimidwa. Panangopita 2 weeks magali moto aja anasowa. Mene anasowera magali moto aja tayamba kuona magali moto pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera anda Malawi Congress Party kuti msewu uja panopa ayamba kuulima. Ndikunena pano ayamba kuulima msewu umene uja. Kwathu kunthalire boma la khazikisako Rural Hospital imene nthawi ina iliyonse ya president apita akaisegulira Rural Hospital. Chinthu chimene sitinachionepo moyo mwathu timavutika 120 kilometers away kupita ku chipatala kuchitipa kuboma anthu kufera munjira. Ngakhale panopo sana chisegulire chipatalacho koma ife ndi chiyembekezo kuti chipatalacho asegulire chifukwa china chilichonse chachitika. Ndiye
atiseguliranso Mahowe Health Center, tapemphaso Terere Health Center, aboma akutisegulira Terere Health Center. Chimene anthu akuchipa South yakufuna ndi chitukuko. Komano inu yomwe malola bwanji kuti zimenezi zizichitika popeza ndinu mmodzi mwa anthu amene tingatinota akuluakulu ku chipani cha Democratic Progressive, munakhalaponso deputy minister, muli ku DPP. Mumalola bwanji kuti chitukuko chizikudutsa? Okay, sitimalola kuti chitukuko chitiduse yayi, koma chitukuko anthu akapempha pakhale boma limene limamva ndi boma losamva. Boma losankha kuti chitukuko chibwere dera ili lokha uku kusapite chitukuko. Boma la Chakwera ife anda kuchitipa South taliona kuti ndi boma la kumva madandaulo awo anthu. Talionanso kuti ndi boma limene silisankha dera likafuna kupitisa chitukuko. Chifukwa ife kunthalire tinali anthu otayidwa sitimaganiza kuti tikakhala ndi chipatala. Msewu wa Nyika anthu alankhula izi ndi izi pano msewu uja wayambidwa. Tindika msewu kochokera ku Karonga kupita kunthalire kuzera kukamguze. President atisimikizira kuti kamsewu kameneko atipasa atilimira sakupanga zitukukozi kuchitipa kunthalire kokhai akupanga ziko lonse la Malawi. Ndiye tikuona kuti msogoleri wa masomphenya, msogoleri wokonda anthu ziko wopanda sankho ndi ameneyo. Ndiye chifukwa chachi anthu akunthalireko anandiuza kuti inu mukafuna kuti muzakhaleso phungu boma ndili ku chipani cha DPP mwatsanzika kutani mwatsanzika ndale zilingati pamaliro ukafuna kuti uchokepo tinaoto ya ndapita kaidi ukadya umango anthu amangoona wangopita kachetechete. Ndiye ndaleso ndi chimozimozi sikuti timapita ukagwadanso kuti iya ndale zilingati maliro aliyense amazionera yekha amene akuchitira. Tuone nkhani imene chipani cha DPP chimayendetsera ndale zake. Panali nthawi imene munkatenga kwambiri mbali ya Kondwani Nankhumwa. Ndi chifukwa chani simunalondole pamene anayambitsa chipani chawo? Ndani? Akondwani Nankhumwa. Okay. Ifeyo nthawi imeneja timaona ngati kuti Kondwani Nankhumwawo ndi amodzi mwa amene akanakhala ndi mwayi wosankhidwa kuzasogolera chipani cha DPP. Koma anthu aku constituency ataona kuti zimene zachazakanika ndi amene anaperekapo maganizo awo. Ndiye maganizo amene ndikuyendera si a munthu mwanga ndi maganizo ochokera kwa anthu aku constituency kwanga pounika kuti zonse zimene mukupangazi njira koma ndi iyi ya Dr. Lazarus Chakwera kwinako mango waya kungotaya nthawi koma njira yeniyeni ndi iyi. Pakadali pano ndinu phungu wa mbali yotsutsa boma koma auzena Malawi kuti ndinu achipani chanji pakadali pano? Ine pakali pano ndine wa chipani chimene chinandisankha kupita ku nyumba ya malamulo. Ndinu achipani chimene chinakusankhani kupita ku nyumba ya malamulo. Pamene mwanena kuti mudzayimira ngati phungu wa MCP simukhala ndi nkhawa kunena zoti aphungu anzanu maka achipani cha DPP azikusalani pa zochitika zina za ku nyumba ya malamulo? Ku nyumba ya malamulo sikuti timayendera zimene phungu akuchita kuti akundisala ya. Iwe umayendera zimene ukuchita zochokera ku constituency kwako. Aliyense phungu ali ndi constituency yache. Ine constituency yanga ndi Chitipa South. Ndimayimira mavuto akuchitipa South. Msewu wa Nyika Dr. Lazarus Chakwera aweyamba. Nthalire Rural Hospital Dr. Lazarus Chakwera wamanga. Mahowe Health Center Dr. Lazarus Chakwera wapanga. Kamguze Road Dr. Lazarus Chakwera akupanga. Terere Health Center Dr. Lazarus Chakwera akutipangira. Ndiye ine ndizikamva za phungu wina yeyo ali ndi mavuto amene wawo. Anthu ambiri akunena kuti zimene zizosadabwitsa kuona kuti panopo munena kuti mufuna mupite ku MCP chifukwa chokuti nthawi zambiri mumakhala mukutenga mbali ya boma. Kodi zimene ndizoona kuti nthawi yonseyi mwanguvala chikoma? Okay. Mukati kutenga mbali ya boma mukutanthauza chani? Chifukwa ifeyo timasupporta ma government policies amene tikuona kuti ndi othandiza ziko. Chipani makamaka chipani cha MCP. Muparliament sitikamba za chipani. Muparliament timakamba za ma government policies. Ndi zinthu zimene zikuchokera ku constituency kwathu. Tikapita ku parliament sitimakamba za chipani. Zipani ndi kunja kwa parliament. Parliament ndi arm of government. Imene yene akupanga ma government policies. Ndiye tikakhala kumene kuja timasata ma policy abwino amene Dr. Lazarus Chakwera achitukuko akubweresa muzikomo. Ndiye munthu akanene kuti tikusata za chipani. Chipani ndi kunja kwa parliament. Ku parliament tikapita kumene kuja government policies finished. Achirenga tathokoza kuti munali nafe siku lale. Ziko mwambiri. Ifeso takunyadira.
Apanso ndipo pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya NBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero timacheza ndi Werani Chilenga amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Chitipa South. Mudzakhale pomwepo sabata yamawa pamene tidzakupatsireni zina zangati izi. Pitirizani kuonera NBC mwakuma nonse.